È una tripla di Colby Ross. Ross contro Logan da 3 punti! Moss attacca fino in fondo, va a depositare il canestro. Ross tiene il palleggio aperto, virata, canestro incredibile!